mayni kullakax arst'askänampi, nanakax autoridad originaria ukham jumaxa, ministerionakarux purt'aptwa, jumaxa evistatatjan ukax arsistata chhakiwisxapxitu, ukaw wali llakisiñjam sapxiwampi, janiw nanakaxa, yaqhipanakax janiw walkatatapkitanpi, jupanakax sapkiti, akaxa, ukhamata, akax qullqimpi, jan ukasti, nanakax ch'amañchapxa ukha proyecto churapxitan ukhax sasin. Pero janiw ukax askïkiti, thakhinakasax utjiwa, sapa organización jupanakaw, ña makisa maymaya akaxa, aksa tuqinxa sarant'ayapxaraki, markasatak arst'iri, markasatak layku, jall ukhamat uñt'ayasipxaraktana. Jilanak kullakanaka, jank'a katuqt'añäni, akankapxarakiwa mayni yatichiri k'uk'u akankampi, jilata Rubén Hilari Quispe jupar katuqt'añäni, jupaxa khaysa Universidad Pública El Alto markanwa yaticht'araki, akaxa sociología jall uksa taypina, juparu katuqt'arakiñän mayni jilatampi, Israel Alanoca, jupax estudiante ukhamarakiwa. Hermano Rubén, kamisaki. Kullaka, kullaka. Jallalla, Carla, walik purt'antaxa. Jallalla, kullaka. Walik, walik, hermano Rubén. Jumanakax yatichirjama purt'aniwayta, qhanañcht'añäni kunamtampisa, jumankiwa, hermano. Walikipuniwa kullaka Carla, ukhamaraki khitinakatixa uñt'anipkta, jilanaka kullakanaka arunt'anipxsma aka Radio San Gabriel uksatpacha, chiqpachansa llakisiñanaka walt'ataw utjix kunjamti ist'awayktan ukan, ukat, a ver, kusist'añän saraki nanaka. Walik, walik, walik. Sociología ukanxa, aka mara t'aqa amtaskipanxa, aka Willkakuti, jan ukasasti Machaq Mara sasa sapxarakiwa, Año Nuevo Andino Amazónico. Ukhamipanwa carrera de sociología ukaxa wakt'ayaski pä luräwi sañäni, arumanti jurpanmanti, miércoles uruxa utjaniwa mä presentación del libro, mä panka uñist'ayatani, khitinkis aka pankaxa, aka Rafael Bautista, ay jupa qillqirinkiwa, amuyt'irinkiwa, aka El Ángel de la Historia, volumen 2, La disputa del arco sudamericano y la geopolítica del reinicio global 2024. Ay ukham sutini qillqatwa uñist'ayani, khitis Rafael Bautista Segales, jupaxa mä filósofo, ukhama qillqiri, amuyt'iri, jupa amuyt'aski, a ver, kunjampunisa aka markanakax apnaqata, ¿no? Kun khitipunis apnaqi, khitis aka qhipäxanki, aka markanak qhipäxanki, aka marka apnaqirinak qhipäxanki. Taqi ukanakatwa amuykipataskani, aka 10 pacharu qalltani, aka Jonathan Vila, Auditorio de Ciencias Sociales. Ay ukana chika urkamawa, ukan chikancht'asitani, comentaristas, licenciado Aurelio, juparus arunt'arakiñäni, aka carrera de Sociología uksanwa p'iqincht'askaraki, ukhamaraki Marta Mamani, jupa kullakaxa uka pachparaki comunicación social uksanwa p'iqincht'askaraki, ukaparaki licenciado David, jupax Ciencias de la Educación, jupanaka arxatt'asipkani aka pankatxa, uka pachparaki Rafael Bautista, jupas ukankt'arakini, arst'awayani, a ver, amuyunakax kunjamaskis jichhakama, ¿no? A ver, kunapunis utji, aymaranakatakix kunasa utjaski, kunasa waliski, taqi ukanakatwa kullaka Carla, ¿no? Ukat ukhamaraki jilata Israel. Israel va a comentar un poquito sobre el festival que está organizando la carrera de Sociología. Walik, walik sañäni, a ver, hermano Israel, kamisaki, arunt'asiñäni, buenas tardes. Buenas tardes, hermana Carla, la verdad, agradecido por habernos dado este espacio dentro de su programa. Y este festival cultural se va a realizar más que nada por el Marataca, si no me equivoco, el cual va siendo más que nada para algunos jóvenes que estén escuchando la radio, que sería el Año Nuevo Aymara. Esto ya serían los 160.535, 32 años, los cuales estamos aquí para celebrar esto. Sería una forma de agradecer a la tierra todo lo que nos ha dado por estos momentos. Este festival va a iniciar con una waqta que sería realizándose a las 12 del mediodía. Ah, ya. En el cual, en el transcurso del tiempo, bueno, en el transcurso del cronograma que vamos a tener este mismo día, vamos a realizar diferentes actividades entre danzas folclóricas y algunas autóctonas, las cuales en su mayoría están llegando a perderse. Este festival va a realizarse el día 20 de junio, el día jueves, al día siguiente de la presentación del libro. Ah, ya. El 21 va a ser la presentación del libro. El 19 va a ser la presentación del libro. Ah, ya. El 19 y el 20 es. El 20 sería el festival cultural. Ah, ya. Y el 21 es feriado. Jilanaka kullakanaka, ist'awayaptati, hermano Rubén, qhanañcht'awayiwa, mä panka qillqt'atawa, mä presentación utjarakini, kunasa autoridades qhipäxanakan sarantaypacha, khitisa ch'amanchaypacha. A ver, qhanañcht'añän, hermano Rubén, mä juk'itampisa, kunats mä juk'ita arxat'i aka panka tuqina. A ver, kullaka Carla, aymaranakjamaxa amuyt'añasawa kunjämas aka uraqpachan markanaka apnaqasi, ukaru geopolítica sapxi. No, uka geopolítica sutini, ukata aka Rafael Bautista jupax uka tuqitwa amuykipaski. No, kunjämsa aka khitinakas nuwasiypachistu, ch'axwaypachistu, markapuranaka, no, kun, a ver, Rusiax kawkinkaskpachasa, BRICS kunapachasa, no, kunatsa aka COVID usu ukax utjawaypacha, aliqatakt uñstaniwaypacha, jan uksasti khitinakach ukxa uñstayaniwaypacha, no, khitinakas lurpacha, chiqpachapi kullak, no, khitinakas luraski, kunatsa aka dólar qullqisa jan chhaqtaski, a ver, kunapunis aka qhipaxan, kunas litio, no, triángulo del litio, a ver, Perú markan utjatana litio, Argentina markan uka pachparakiki, aka Bolivian utjaski, a ver, ukat khitinakas ukax litio munapxi, kunats munapxi, no, kun taqi ukanakawa, kuna sutinis amuykipataski aka pankapanxa, ukatwa jiwasatakixa wali wakiskiri, kunjams jiwasa aymarjamax kamsañänis ukxaruxa. No, kun sañänisa, a ver, kunpuns jiwasax aymarjamax kun kamsasas arsuñäni, kawksarus uñtañäni, ukataki wali aski pankanakas aljart'ataskarakini, uka pachparaki, kuna sutinis aka tuqinakatwa, taqi akanakat juk'ampinakatwa amuykipataskan, ukat qhipar mantixa, jueves uruxa, uka pachparak uka phunchhäwinakasa phunchart'ataskani, aka mara t'aqa katuqkasina, aka Inti Raymi, Inti Laymi phuqkipana, ¿no? Aka machaq mara jiwasatakix aka mara tukusi, ¿no? Achunakas utjawayi, ukatwa nayra laq'a achachilanakasaxa, nayratpach uka phunchhäwinakxa jutapxiritayna, ¿no? Phunchhasina, katuqasina, ukata jiwasax wayn tawaqunakarupi yatichañasax, ¿no? Los jóvenes tienen que estar conscientes, están activando, ¿no? Esa memoria ancestral que está vivo, pues, hasta ahora, ¿no? Hermano Rubén, muchísimas gracias. Hermano Israel, muchas gracias. Jallallt'awayapxsmaw aksa tuqir purt'aniwayapxatanakamät, hermano. Akxarunakan purt'asinipkakitar, hermano Rubén, ukhamat walik purt'aniwaytaxa. Muchas gracias, hermano. Muchas gracias, hermano. Jallalla sañäni.